Jotono khulumkha, advance happy Holi. Happy Holi ni jorao jotono nokhung bai, nokhungni lukurok bai tongthok chathok khe jotono tonglaimani bagwi uansuk laijak. Phiyaba chini TTAADC ni staff, chini TTAADC ni employees rokni bagwi belai khe khobor hamya. Rajya sorkar jeswk sai tongdi je ADC no 6600 koti taka rang rohogo, ADC no rang kwbangma rohormani borok sothik jaga bebohar khaiya hwnwi rajya sorkar jeswk phano sadi. Phiyaba fact hinkhe omo hai, tini 3 tarik kai tongha, miya o no borokni salary hawani nangmani chini ADC ni own staff, deputy staff joto tongnai rokni belai khe kwpal hamya. O Holi jorao borokni salary hayani bagwi. Tini swk jora contact khaikha, phiyaba borok tabuk swk jora, tabuk prai 12ta tamwi tongo, 12ta jorao chini TTAADC ni staff rokni, employees rokni bagwi salary tabuk jora release khaijakya, kwcharwi tongjago. Omo wngkha fact. Hinkhe ang hasteni lukurokno sanani muchungo salary porjonto thik mote rohoya hinkhe ADC ni employments ni rights no porjonto borok rohoya hinkhe chini bad baki development bor jaga borok rokha ba. Othocho rajyobasino gumra khai tongo, bebakuk banok tongo je ADC o onek kichu rang rohokha hwnwi. Ang sanani muchungo tini 12ta tamani jorao porjonto chini employees rokni salary kwrwi, kwbangma salary ano phone khai, employees rok, kwbangma employees rok ano phone khai sao, "Sir, chini salary boro manai, chwng samung khai maya, hai hinkhe chwng omo hai khe bahai khe tongnai, Holi jorao bahai khe chini nukhung rok bai chwng tongthok lai tongnai," rok hin kwbangma employees rok phone khai sao. Borok tabuk badhyo hai se je omo hai jorao kok tisawani bagwi. Employees rok proti mase borokni 1 tarik, 2 tarik hinkhe salary wngwi thango. Phiyaba chini ADC ni staff hinkhe tak porjonto salary onischito kho, surety kwrwi kho je tini rang phainai phaiya. Bophro phainai sai maya, rajyobasi rok jotono khobor nawi nainai bedi je omo practical de na ang dala desa. Chini TTAADC ni staff rokni obostha belai khe tabukni jorao durbhagyo. Hambai.